Le nkonzo ibe nesibusiso sakho. Sihlanganise, Nkosi, egameni likaJesu. Asinalo, Nkosi, elinye igama nelingamenyezwa. Sikwethembile, Jehova, ukuba wena Moya kaThixo angene, Nkosi, kuleli khaya. Usixolela izono. Inkosi mayithobe umoya wayo phezu kweentloko zenu. Inkosi mayinisikelele, inkosi makho kusenzela. Naligazi lenkosi uKristu. Aye kwelo khaya, Thixo, kuthiwa kusalanjwa, Thixo namandla onke. Sinayo inkolo ethi elele nje usathetha, Thixo namandla onke. Hlale, Thixo, neyale family, Thixo namandla onke. Hlale nomama walapha ekhaya noba ziyafika ingcwaleko, Thixo namandla onke. Zezifike namandla onke. Sinento etshoyo, Thixo, uba asinakhaya lilapha, ikokwethu lisemazulwini. And noba sithi sife, Thixo wethu, sifela wena. Noba sithi siphile, siphilela wena. Endithi xa ndizibona uba ndibhetele kubo, kho kundenze, Thixo, ndibe ngumntwana wakho, Thixo. Sathi ke sakuyibona ingxaki esikuyo, ngoba abantu ethu asilo lethu. Ezinye izinto ke zezecawe. Ngoku ke ixesha nja esasihamba naye, hayi, kwaxa 3:30 sizawuhamba ngenyawo i-distance. So ndiyarhalela ke uyalazi into yoba ingena le kamera yakho kuthunywe kuyo. Wonke umuntu obekwaphakama ethetha ngotata omncinci, bekuthethwa into efanayo ngumntu wonke. Iminyaka ndihleli nayo tata omncinci, zange wandiqumbela. Akukho nolunye usuku apho. Ukuthi ndiyathemba ukuthi zizokwenzeka, inkosi. Kwadina enqulu imihla namalanga, ngawufudalile yini inkosi nawe elikhaya? Ewe kakade, mihla namalanga siyangcwaba, mihla namalanga zinyembezi. Ndivokothekile ngaphakathi, wafika uncangancanca intliziyo. Nkosi Qamata, ndiphendule. Ewe kakade, mna yimbulambethe, itshoba selala nombethe, sele zindithwaxa iintlungu phezu kwempilo yam. Nkosi Qamata, kahlangule kaloku, nam sakufuna ukonwaba. Sunohlutha inqatha emlonyeni, kakade bendisalififitha incasa. Kakade ubengubawo, engubawukazi, engumama kum. Wena ubungumolusi kweyam intliziyo. Kakade bekhona apho besifunda khona, kuthiwa ngufundayo, kodwa yena ufika usolusa, sikhusele ezindleleni zobulungisa. Kakade ubesikela koyokulunga, asinyise kwezayo izapholo. Eyam intliziyo ibuhlungu, nto zobawo, silala inyembezi. Ewe, besimbolekiwe, yena sele elisabele lwakhe ubizo, ngoba elowo nalowo uzohamba ngobizo lwakhe. Sithe sona se Ay, ay, emazulu. Oya, oya, oya. Noba undizimele mpana. Apha kwezi.